Чӑваш Енре вӑй илнӗ пресс-секретарьсен тата общественноҫпе ҫыхӑну тытас енӗпе ӗҫлекен специалистсен конкурсӗ кӑҫал Раҫҫей шайӗнче иртет. 655 заявкӑран тӳресем 32 регионти 50 хутшӑнакана суйласа илнӗ. Ҫыхӑну мелӗсен ӑсти ята кам тивӗҫӗ? Ҫакна раштав уйӑхӗн 7-мӗшӗнче иртекен ӑмӑртӑвӑн финалӗнче пӗлме пулӗ. Конкурсӑн куҫӑмлӑ тапхӑрне хутшӑнма тивӗҫлисене темиҫе енпе суйланӑ. Вӗсен общественноҫпа ӗҫлессипе ҫыхӑннӑ пӗлӗвне тест ыйтӑвӗсене хуравласа кӑтартмалла пулнӑ. Ҫавӑн пекех массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тата социаллӑ тетелсенче ӑмӑртӑва хутшӑнакан ҫыннӑн организацине миҫе хутчен асӑннине те шута илнӗ. Тӗрӗслев комиссине Раҫҫей Федерацийӗн Президент Администрацийӗн пайташӗсем, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тата профильлӗ агентствӑсемпе пӗрлешӳсенче тӑрӑшакансем кӗнӗ. Ҫыхӑну мелӗсен ӑсти конкурс финалӗ Шупашкарта иртӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫес текенсен коммуникаци кейсӗсене шутлама, пресс-релизсем йӗркелеме тата журналистсемпе пӗр чӗлхе тупма тивӗ. Юлия Адюкова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.